Anch'est su Museu Villa Sulcis de Carbònia sighit s'arressigna Su repertu 'e su mesi, cun su de tres apuntamentus cun is repertus bessius a pillu de Nuraxi Sirai. Cust'orta su repertu imparara est una riprodutzioni fata a manu de unu nuraxi a turrisola cun corpus a cilindru e cùcuru pranu chi su sètiu ghetat s'irea de sa parti arta de una turri nuraxesa. Totu ororu in su cùcuru, una filera de stampixeddus parrit chi bollant figurai a sa grussa unu giru 'e bigas. In sa faci arta nc'at atrus circhixeddus marchendi unu rundu, cun in mesu duas lìnias ingruxadas, una decoratzioni nodia mancai rara. Su modelleddu dd'ant agatau anch'est su forraxu po cori terralla, no aintru de su forru, ma in unu pillu superficiali de ludu. Custu piessignu insullat s'irea chi su repertu siat arribau ingunis a pustis chi su forru fiat giai chene manigiai prus. S'edadi de custa terralla est pagu sigura, chene precisioni podit èssiri fatu in mesu a s'edadi 'e su ferru primu e s'edadi 'e su ferru segundu. Ma poita is nuraxesus ant fabricau e fabricant de custu modelleddus? Incapas fiat unu sìmbulu, sa rapresentatzioni de unu monumentu chi teniat unu grandu valori identitàriu in is comunidadis de s'ora. In s'archeologia nuraxesa si nd'agatat meda de brunzu, ma prus chi totu de perda, bessius a pillu mescamenti in is logus chi is antigus nostrus, si pensat, abitànt po arrexonai o po cerimònias. Nuraxi Sirai, chi connosceus po essi su logu anca ant ammisturau cultura nuraxesa cun cultura fenìcia, s'amostrat unu sinnu craru de su sentimentu identitàriu nuraxesu chi s'at corbau, giai de s'antigu, sa fama de s'ìsula de is turris, connota in totu su Mediterràniu. Sa terralla cuncordara a Turri de Nuraxi dda podeis averiguai ancora fintzas a acabai su mesi austu, candu dd'ant a cambiai cun un'atru repertu. Insandus, si seis incroesiraus de ndi sciri de prus a pitzus de custu repertu e de s'àrea archeològica chi dd'ant scobertu, s'invitaus a visitai su Museu Archeològicu Villa Sulcis, obertu dònnia diri, francu su lunis, dae dexis a sa una e dae is tres de merì fintzas a is otu de mericeddu.